Hello. Atuu. Welcome to another Ga language tutorial. Our tutorial today is focused on Psalm 23 in Ga. The title of our tutorial today is Psalm 23 in Ga. And this is under the series Learn and Read the Bible in Ga. Nɔ ni wɔtaoɔ wɔfee ŋmɛnɛ ji, wɔmiitao wɔwa bo ni okase Psalm 23 yɛ Ga mli. Ni wɔyiŋtoo ji akɛ shi bɔ ni ekolɛ onyɛɔ okɛɔ Psalm 23 yɛ Blɔfo lɛ mli ni okwɛɛɛ wolo mli lɛ, aloo okwɛɛɛ Bible lɛ mli lɛ, wɔmiitao wɔwa bo ni onyɛ ofee nakai hu yɛ Ga mli. So simply the purpose of this series of lessons is to help you and encourage you to be able to read the Bible in Ga, to be able to recite the Bible in Ga without necessarily referring to your Bible. And as Psalm 23 is a very popular scripture, it is fitting to use that as a means of initiating this sort of series. Hewɔ wɔbaakase Psalm 23 yɛ Ga mli. Yɛ Ga mli lɛ wɔtsɛɔ Psalm lala, ni wɔtsɛɔ number 23 akɛ 23. Number 23 lɛ wɔkɛɛ 23. Hewɔ ŋmɛnɛ wɔmiikwɛ lala 23 yɛ Ga mli. Kɛ oyɛ jɛi, kɛɛmɔ kɛnyiɛ misɛɛ, kɛɛmɔ lala, lala 23. Lala 23. Psalm 23 yɛ Ga mli ji nɔ ni wɔtaoɔ wɔkwɛ ŋmɛnɛ nɛɛ. Hewɔ nɔ ni wɔtaoɔ wɔfee pɔtɛɛ ji akɛ shi wɔbaatsɔɔ bo video lɛ, wɔbaatsɔɔ bo Blɔfo version lɛ, ni wɔkɛ Ga hu baawo nɔ. Hewɔ beni Blɔfo lɛ yɛ shishi lɛ, obaana Ga yɛ ŋwɛi. We show you the Psalm 23, the verses in the English with the Ga translation at the top, which we'll read together. And as we read through, we would also show you a video at the end, which has more pictures with animations, and that might maybe help you to learn it faster. Please follow us. I would encourage you that if you haven't subscribed to the channel already, please consider subscribing, because we do a lot of Ga language tutorials, and also we do motivational videos, inspirational videos, transformational talks, and a whole lot more. So please consider subscribing. Once you subscribe, please also click on the bell icon so that you get notifications when we post any new videos. Hewɔ nyɛhaa wɔyaa wɔ video lɛ, aloo wɔnikasemɔ, Ga nikasemɔ kɛha ŋmɛnɛ, ni ji Psalm 23 in Ga, Psalm 23 yɛ Ga mli. Ni series nɛɛ wɔkɛɛ Learn and Read the Bible in Ga. Psalm 23, wɔkɛɛ lala 23. Mɛi komɛi kɛɔ lala yitso 23. Shi the essence lɛ ji akɛ shi lala ji Psalm, 23 hu ji 23. Hewɔ lala 23. Nyɛhaa wɔyaa ekoŋŋ. Lala 23. Yehowa ji mikwɛlɔ, nɔ ko nɔ ko ehiaŋ mi. Ehaa mibuɔ shi yɛ lɛɛhei ni yɔɔ frɔŋfrɔŋ. Ewaa mi kɛyaa nui ni he jɔ lɛ ahe. Ehaa mitsui nyɔɔ mimli. Ekpalaa mi kɛtsɔɔ jalɛ gbɛi anɔ yɛ egbɛi lɛ ahewɔ. Ni asaŋ kɛ minyiɛ gbele hɔɔŋ jɔɔ lɛŋ lɛ, misheŋ efɔŋ ko gbeyei, ejaakɛ okɛ mi yɛ. Otsoo kɛ odɛhiɛmɔtso lɛ, no shɛjeɔ mimii. Oŋmɛɔ mi okplɔ̃ yɛ mihenyɛlɔi ahiɛ. Okɛ mu fɔɔ miyitso. Mikpulu lɛ eyi kɛteke nɔ. Lɛɛlɛŋ, ekpakpa kɛ mɔbɔnalɛ baanyiɛ misɛɛ yɛ miwala gbii lɛ fɛɛ mli. Ni masaa mahi shi yɛ Yehowa we lɛ miwala gbii abɔ fɛɛ. Psalm 23 in Ga ji nɔ ni wɔkane ŋmɛnɛ nɛɛ. Wɔkane Psalm 23 in Ga. Lala 23. Psalm 23 yɛ Ga mli. Ofainɛ kwɛmɔ video nɛɛ ni tsa nɔ. No hu baatsɔɔ bo the same thing. Psalm 23 yɛ Ga mli. Lala 23. Yehowa ji mikwɛlɔ. Nɔ ko nɔ ko ehiaŋ mi. Ehaa mibuɔ shi yɛ lɛɛhei ni yɔɔ frɔŋfrɔŋ. Ewaa mi kɛyaa nui ni he jɔ lɛ ahe. Ekpalaa mi kɛtsɔɔ jalɛ gbɛi anɔ yɛ egbɛi lɛ ahewɔ. Ehaa mitsui nyɔɔ mimli. Ni asaŋ kɛ minyiɛ gbele hɔɔŋ jɔɔ lɛŋ lɛ, misheŋ efɔŋ ko gbeyei, ejaakɛ okɛ mi yɛ. Otso kɛ odɛhiɛmɔtso lɛ, no shɛjeɔ mimii. Mikpulu lɛ eyi kɛteke nɔ. Oŋmɛɔ mi okplɔ yɛ mihenyɛlɔi ahiɛ. Okɛ mu fɔɔ miyitso. Lɛɛlɛŋ, ekpakpa kɛ mɔbɔnalɛ baanyiɛ misɛɛ yɛ miwala gbii lɛ fɛɛ mli. Ni masaa mahi shi yɛ Yehowa we lɛ miwala gbii abɔ fɛɛ. Lala 23. Psalm 23 yɛ Ga mli. This is what we've read today. Thank you very much for learning with us today, for making it this far to the end of the Ga language tutorial on Psalm 23. You can watch the video and watch it over again so you can be confident that you can recite Psalm 23 in Ga without referring to your Bible. Oyiwaladɔŋŋ akɛ okɛ wɔ ekase nii ŋmɛnɛ. Kɛji osubscribe ko lɛ, ofainɛ subscribe mɔ. Kɛ osubscribe hu lɛ, ni okai ni onyɛ ŋmlɛ bibioo lɛ nɔ. Kɛ onyɛ nɔ, be fɛɛ be ni wɔkɛ video baawo YouTube lɛ, YouTube baahele bo shi. Mibaabɔ bo amaniɛ ni obaashi mɛi klɛŋklɛŋ ni baana video lɛ he. Oyiwaladɔŋŋ ekoŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ akɛ okɛ wɔ ekase nii ŋmɛnɛ. Bye bye.